מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ה עמוד א'. לאמיר אנהייבן די לעצטע שורה דף פ"ד עמוד ב'. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, האט רב יהודה געזאגט בשם שמואל, בור שבין שתי חצרות, אז איך האב א בור וואס ליגט צווישן שתי חצרות, דאס הייסט איך האב א חצר פון לינקס, איך האב א חצר פון רעכטס, וואס יעדע חצר האט פאר זיך א אייגענע מחיצה, יעצט אינמיטן איז דא א בור, יעצט דארטן ווי די בור ליגט דאס איז א צוגעמאכטע פלאץ, מענטשן דרייען זיך נישט דארטן, די איינציגסטע זאך וואס איז דארטן אינעווייניג איז פשוט א בור. זאגט רב יהודה בשם שמואל, אז טאמער ס'איז מופלגת מכותל זה ארבעה ומכותל זה ארבעה, טאמער די בור איז אוועקגערוקט פון די ווענט מיט פיר טפחים, ממילא קומט אויס אז נישט פאר קיין איין חצר איז עס נוח להשתמש, איך קען נישט זאגן אז נישט די בור באלאנגט צו די פון לינקס און נישט ווי די פון רעכטס, ווייל אונז האבן געזאגט ווען קען איינער קונה זיין דעם בור, ווען קען איינעם קונה זיין א רשות וואס ליגט לעבן זיין חצר, דאס איז דווקא טאמער ס'איז נוח להשתמש, אבער דא היות די בור ליגט אוועק גערוקט פון די וואנט מיט פיר טפחים, קומט אויס אז פאר קיינעם איז עס נישט נוח להשתמש, קיינער קען נישט claim ען אז דעם בור דאס איז זיינס. זאגט רב יהודה בשם שמואל, ווי אזוי גייסטו יעצט ארויסנעמען וואסער פון דארטן? זאגט ער אזוי, זה מוציא זיז כל שהוא ממלא, וזה מוציא זיז כל שהוא ממלא, איז ביידע פון די שכנים, ווען זיי קומען ארויסנעמען וואסער פון די בור, וואס דארפן זיי טון? איז זיי נעמען זייערע טעפל, זיי נעמען זייער קריגל, זיי נעמען עס דורך זייער פענסטער, זיי ווארפן עס אריין אינעם בור אריין, און אזוי שלעפן זיי צוריק ארויס דעם וואסער. אבער וואס? איין זאך דארפן זיי יא מאכן, זיי מוזן לייגן א זיז, זיז איז א board, א שטיקל האלץ וואס זיי שטעקן ארויס פון זייער פענסטער, דאס איז אלס היכר צו זאגן אז איך ווייס נארמאל אז ס'איז דא א פלאץ וואס צוויי מענטשן נוצן, דארף איך מאכן א עירוב, נאר דא היות ס'איז נישט קיין פלאץ וואס באלאנגט צו קיינעם נישט, ס'באלאנגט נישט דער פון לינקס און נישט דער פון רעכטס, און מילא פשוט אלס היכר לייגט מען א זיז לייגט מען ארויס א שטיקל האלץ און מיט דעם ווייזט מען איך האב געטראכט פון א עירוב, נאר דא פעלט עס נישט אויס, אבער טאקע אנדערע פלעצער, אז דא דארטן צוויי שכנים אוודאי דארף מען מאכן א עירוב צוזאמען. ורבי יהודה דידיה אמר רבי יהודה לייגט צו אין זיין אייגענע נאמען, אפילו קניא, ס'מוז נישט זיין קיין זיז וואס דאס איז געווען א שטיקל א גרעסערע זאך, נאר וואס קען זיין אפילו א קניא, אפילו א קליינע זאך וואס מ'וועט כמעט נישט דערקענען אז דאס געמאכט אזא סארט סימן, דאס אליינס איז מיר גענוג אז דו ווילסט ארויס נעמען וואסער פון דעם בור, מאכסט אזא קליינע קניא, און מיט דעם מאכסט דיך א היכר אז בעצם אין אנדערע פלעצער וואלט איך יא געדארפט מאכן עירוב, נאר דא היות דער פלאץ באלאנגט נישט צו קיינעם נישט, ס'באלאנגט נישט דער פון לינקס און נישט דער פון רעכטס, וויבאלד ס'איז אוועקגערוקט פון די וואנט מיט פיר טפחים, און ס'נישט דא קיין access נישטא קיין טיר אריינצוגיין דארטן צו יענע בור, און ממילא אדער מיט די זיז אדער מיט די קניא קען מען ארויסנעמען וואסער פון דעם בור דורכן לופט פון יענעם רשות. זאגט די גמרא, אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט לרב יוסף, אז וואס, זאגט ער אים אזוי, הא דאמר רב יהודה, דאס וואס רב יהודה האט יעצט געזאגט אז מען דארף זיך מאכן עפעס א היכר כדי ארויסצונעמען וואסער פון דארטן, דשמואל היא, דאס קומט פון זיין רעבן, יעצט רב יהודה האט געהאט צוויי רעבעס, ער האט געהאט א רעבע שמואל און ער האט געהאט זיין רעבע רב, האט יעצט אביי געזאגט צו זיין רעבן רב יוסף, די מימרא וואס רב יהודה האט דא געזאגט, דאס האט ער געהערט פון זיין רעבע שמואל. זאגט ער אזוי, דאי דרב, ווייל אויב ווילסטו מיר זאגן אז וואס? אז דאס קומט פון רב, די חיוב פון מאכן דא עפעס א היכר, דאס קומט פון רב, זאגט ער אזוי, האמר, רב האט דאך געזאגט, אין אדם אוסר על חברו דרך אויר, רב האט געהאלטן אז א מענטש קען נישט אסר'ן אויף זיין חבר, טאר מיט דעם וואס ער גייט אריין אין די אויר פון יענעמ'ס רשות, דאס הייסט צו זאגן אזוי, ביי אונזער פאל, וויבאלד יעדער איינער ווען ער וויל ארויסנעמען וואסער פון דעם בור, פשט איז גייט ער דאך נישט אריין אינעם יענעם אין יענעם רשות ארויסצונעמען וואסער, נאר וואס, ער שטייט ביי זיך אין זיין אייגענע חצר, ער ווארפט אריין א קריגל אריין אין דעם בור, ער גייט אריין דורך די אוויר דורך די לופט פון יענעם רשות, און מיט דעם שלעפט ער ארויס וואסער. און ממילא לפי רב, אריינגיין דורכן אוויר פונעם רשות, דאס איז גארנישט, און ממילא פעלט נישט אויס בכלל נישט צו לייגן א היתר, וואלט גארנישט געדארפט, דארף מען גארנישט לייגן, און ממילא דאס וואס רבי יהודה זאגט מען דארף יא מאכן עפעס א היתר, מען דארף מאכן עפעס א היכר צו דערקענען אז איך האב יא געטראכט פון עירוב און זאל נישט צוקומען צו קיין טעות אויפן אנדערן פלאץ, אויף דעם מוז איך לייגן די קניא, איך מוז לייגן דארטן דעם זיז, און ממילא זאגט רב יוסף, האט אביי געזאגט צו זיין רבי רב יוסף, דאס מוז זיין אז דאס קומט פון שמואל, ווייל לפי רב וואלסטו גארנישט געדארפט לייגן. זאגט די גמרא, okay, איך הער. פרעגט די גמרא ודשמואל מהיכא, ווי זעסטו אבער אז שמואל האלט אז אדם אוסר על חברו דרך אויר, ווי זעסטו אז שמואל האט געהאלטן גיין דורך די אוויר, גיין דורך די לופט פון יענעמ'ס רשות, אז דאס איז יא א פראבלעם, דו זאגסט אז וואס? אז די סיבה פארוואס מען דארף דא מאכן א סימן, דאס איז דווקא ווייל דאס וואס איך גיי אריין, אפילו איך גיי נישט פיזיקלי אריין אין דעם חצר, נאר איך גיי אריין דורך די לופט פון יענעם רשות, דאס איז אויך עפעס א שטיקל א פראבלעם ממילא דארפסטו מאכן א היכר, ווי זעט מען אזא זאך פון שמואל? וויל די גמרא פרובירן אזוי, אילימא ווילסטו זאגן אז וואס? מהא דאמר רב נחמן אמר שמואל, ווילסטו מיר זאגן אז וואס? אז דאס קומט פון רב נחמן אמר שמואל, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אז וואס? גג הסמוך לרשות הרבים, אז איך האב א גג וואס איז סמוך לרשות הרבים, צריך סולם קבוע להתירו, דארף איך האבן א סולם קבוע כדי עס מתיר צו זיין. איז די לאמיר זיך דערמאנען וואס מען רעדט דארטן, מען האט געהאט א רשות הרבים וואס איז געווען צען טפחים אויף ארויף איז געווען דארטן א גג, כ'האב געהאט א מרפסת וואס פינף טפחים ארויף פון דארטן, וואס די מרפסת איז א רשות היחיד, קען איך ארויף קומען צו די גג. איז רש"י מסביר אז מענטשן זענען נישט נארמאל געשטאנען לעבן ממש לעבן די גג, נאר וואס מ'איז אוועק געשטאנען מיט פיר טפחים אוועק פון די גג, און פון די רשות היחיד פון די רשות הרבים האט מען ארויף געווארפן זאכן אריבער צו די צו די גג. פארוואס? ווייל עס איז געווען אזעלכע poles און מ'וואלט מורא געהאט די וועגענעס, אדער היינטיגע צייטן די קארס וואס וואלטן אדורכגעגאנגען וואלט קאליע געמאכט דעם גג, מילא האט מען געלייגט אזעלכע poles פון אלע זייטן פיר טפחים אוועק פון דעם גג, אזוי די רשות הרבים, די מענטשן וואס זענען דארט זאלן נישט דעמעדזשן דעם גג. און ממילא די שאלה איז געווען דארטן, וועם באלאנגט דער גג? באלאנגט עס צו די רשות הרבים, אדער באלאנגט עס צו די מרפסת? אבער לכאורה איז האט די גמרא געזאגט דארטן די איינציגסטע וועג וואס איך קען זאגן אז ס'באלאנגט צו די מרפסת איז מיט דעם וואס איך מאך א שטיקל א סימן, וואס איז מיין סימן? האט שמואל געזאגט לייג אוועק א לייטער קבוע, מיט דעם שלעפט זיך דער גג צו די רשות היחיד און אוועק פון די רשות הרבים. אבער על כל פנים זעה איך דארטן וויל די גמרא ברענגען א ראיה, זעסט דאך מיט דעם וואס דער מענטש שטייט אין רשות הרבים, ער שטייט פיר טפחים אוועק פון דעם דאך, און ממילא און ער ווארפט א זאך פון דעם רשות הרבים ארויף אויפן דאך, בעצם איז דאס א פראבלעם, און ממילא מוז איך לייגן א סולם, מיט דעם וואס איך מאך א שטיקל א היכר, איך מאך א סימן, און איך נעם עס אוועק פון די רשות הרבים און איך געב עס פאר די מרפסת. זעסטו דאך קלאר דא אז שמואל האט געהאלטן אז אז איך ווארף, אז איך שטיי אויף איין פלאץ, איך ווארף א זאך אריבער, איז די ווארפן אדורכגיין דורך די אוויר, דאס איז פונקט אזוי א פראבלעם ווי ווען איך שטיי לעבן א פלאץ און איך לייג עס אראפ פיזיקלי, און ממילא וויל די גמרא זאגן, אפשר דאס איז די מקור וואס איך זעה אז שמואל האלט אז ווארפן א זאך איז א פראבלעם, און ממילא האט ער געזאגט דארטן לייג עפעס א סולם, לייג א לייטער כדי אוועקצונעמען די פראבלעם. איז זאגט די גמרא ניין, דילמא כדרב פפא, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט די גמרא, אז ווער זאגט דיר בכלל אז דאס איז א ראיה צו שמואל, אז וואס, אז אז איך זעה אז שמואל האלט אז אדם אוסר על חברו דרך אוויר אז גיין דורכן אוויר דאס אליינס קאוזט אויך פראבלעמען דאס מאכט פראבלעמען, ניין, קען זיין דארט רעדט זיך וואס, דילמא כדרב פפא, אזוי ווי רב פפא האט פריער געזאגט, אזוי האט מען שוין געזען גאנץ אונטן, כשרבים מכספין עליו, בקימתא וסודרא, אז עס רעדט זיך דארטן אז וואס, מענטשן גייען, די מענטשן פון רשות הרבים גייען, און זיי שטעלן אראפ א גאנצע צייט זייער זאכן דארטן, און מילא האט מען געזאגט אז פאר ביידע איז געווען נוח להשתמש, וויבאלד ס'איז געווען נוח להשתמש סיי פאר די רשות הרבים און סיי פאר די מרפסת, האבן זיי ביידע די זעלבע conditions, ביידע איז עס נוח להשתמש, סיי פאר די רשות הרבים סיי פאר די רשות היחיד איז א פלאץ וואס נוח להשתמש, מילא כדי צו קענען באקומען די גג פון איינעם פון זיי, מוז די מרפסת מאכן א סולם קבוע, און מיט דעם שלעפט עס צו זיך דעם גג, און ווייזט מיט דעם דער גג איז א רשות היחיד'יגע גג, און מילא דאס איז די זעלבע תירוץ ווי רב פפא האט געענטפערט, און ממילא זאגט די גמרא דא, ס'איז נישט דא געדרינגען, קענסט נישט ברענגען א ראיה פון דא אז שמואל האט געהאלטן אז ווארפן א זאך גיין דרך אוויר דאס אסר'ט אויפן צווייטן, ס'קען זיין פשוט פארוואס האט שמואל געזאגט מ'דארף לייגן א סולם כדי צו קענען מתיר זיין דעם גג אויפן מרפסת, דאס איז פשוט ווייל איך האב מורא ווייל סיי פאר די רשות היחיד, ס'הייסט די מרפסת, און סיי פאר די רשות הרבים איז א פלאץ וואס איז נוח להשתמש, פון ווי זעסטו ס'איז נוח להשתמש? הא ראיה, מענטשן שטעלן אפ א גאנצע צייט, זיי גייען אויפן רשות הרבים, זיי שטעלן אפ זייער היט, זיי שטעלן אפ זייער קליידער אויף דארטן אויפן גג, און מילא זעה איך אז ס'איז נוח להשתמש פאר די רשות הרבים, און אוודאי איז נוח להשתמש פאר די מרפסת, וועגן דעם האט שמואל געזאגט דארטן אז מ'דארף לייגן א סולם, אבער גארנישט קיין שייכות נישט צו די אוויר, און ממילא זאגט די גמרא. דו רב יוסף, דו אביי וואס דו האסט געזאגט צו רב יוסף אז דער מימרא קומט פון שמואל, דאס הייסט אוודאי, אזוי ווי רש"י איז מסביר, אז אז אביי האט נישט געוואוסט צו זאגן די מימרא אז ס'זאגט אמר רב יהודה אמר שמואל אז רב יהודה קלאר געזאגט ס'איז בשם שמואל, נאר וואס, אביי האט פשוט געהערט דעם מימרא, אמר רב יהודה, רב יהודה האט געזאגט מען דארף מאכן א זיז, מען דארף מאכן א קנה, ער האט נישט געהערט בכלל אז ס'איז שמואל, און אבער ברענגען פון דא א ראיה אז שמואל האלט טאקע אזוי אז דרך אויר איז א פראבלעם, פון דא האסטו נישט. און ממילא זאגט די גמרא ווייטער, לפי דיך אביי וואס דו קומסט יעצט זאגן אז דאס קומט, די מימרא פון רב יהודה קומט בשם זיין רבי שמואל, פון ווי נעמסטו דאס? און פון דא ברענגט מען נישט קיין ראיה, ווייל דא קען איך זאגן דילמא כדרב פפא. זאגט די גמרא, ניין האסט פאלש פארשטאנען, אלא מהא נאר וואס נאר פון דא אליינס, זה מוציא זיז כל שהוא ממלא, וזה מוציא זיז כל שהוא ממלא, דאס הייסט, אוודאי אביי האט געוואוסט אז ס'איז געווען אמר רבי יהודה בשם שמואל, די מימרא איז געווען רבי יהודה האט געזאגט בשם שמואל, נאר וואס, ער האט געוואלט רעדן אויפן צווייטע חלק וואס רבי יהודה האט געזאגט, דאס וואס רבי יהודה האט געזאגט דידיה אז וואס אפילו קניא, אז אפילו דו לייגסט א קליינע סימן, א קליינע שטעקעלע דאס אליינס איז גענוג, איז אביי מסביר און ער זאגט אזוי, טעמא דאפיק, די גאנצע סיבה איז פארוואס האט רבי פארוואס האט רב יהודה אמר שמואל פארוואס לאמיר זאגן שמואל פארוואס האט שמואל געזאגט מען דארף לייגן א זיז פארוואס האט ער געזאגט מען זאל ארויס לייגן א בארד א ברעט כדי צו קענען ארויס נעמען וואסער וואס איז טעמא דאפיק די עיקר ווארט איז אז וואס שטעל עפעס ארויס אז דו זאלסט האבן עפעס א סימן דארטן אז כדי דו זאלסט וויסן איך האב געטראכט פון עירובין נאר וואס דא פעלט עס נישט אויס אבער הא לא אפיק אמרינן אדם עושה על חברו דרך אויר. און ממילא זאגט די גמרא אז וואס אביי האט געוואלט ארויסברענגען איז נישט אז שמואל האט געזאגט די מימרא, נאר וואס פון דא אליינס זעה איך אז שמואל האט געהאלטן פון דעם די פאקט אז ער זאגט מען דארף לייגן א זיז מוז זיין ער האט געהאלטן אז אדם עושה על חברו דרך אויר, ווייל טאמער נישט וואס פעלט בכלל אויס עפעס צו לייגן? די איינציגסטע סיבה פארוואס עס זאל מוזן לייגן א סימן דא איז נאר ווייל אדם עושה על חברו דרך אויר, נאר וואס וויל ער ארויסברענגען דאס וואס רבי יהודה האט צוגעלייגט אז אפילו קניא, דאס זאגט ער דאס איז בשם שמואל, דאס הייסט ווען אונז האבן דא געלערנט בשם שמואל אז מען דארף לייגן א זיז, מיינט עס נישט דווקא א זיז, קען עס פונקט אזוי זיין א קנה, די עיקר איז אז וואס? אז דו לייגסט עפעס א סימן, אז דו האסט געלייגט עפעס א סימן, מיט דעם אליינס ווייס איך, לפי שמואל, וויבאלד בעצם איז א פראבלעם אז איך גיי דורך דרך אויר, נאר דו לייגסט מיר עפעס א סימן, דאס איז מיר אליינס מיר גענוג. רבי יהודה געזאגט בשם שמואל אז שמואל האט גערעדט פון א זיז, און רבי יהודה געזאגט אז שמואל האט נישט געמיינט דווקא א זיז, אז דו ווילסט קענסטו לייגן א קלענערע זאך אויכעט, קענסטו לייגן א קנה אויכעט, ווילאנג ס'איז א קליינע היכר דא, די היכר דאס איז מיר אליינס איז גענוג, ווילסטו לייגן א זיז אזוי ווי שמואל האט געזאגט איז גוט, א רבי יהודה זאגט אבער רבי יהודה אבער שמואל האט אויך געמיינט אז דו ווילסט קענסטו פונקט אזוי לייגן א קנה, ממילא וואס אביי האט געזאגט צו זיין רבי רב יוסף איז פשוט זאגן די ווערטער וואס רבי יהודה האט געזאגט אז א קנה אליינס קענסטו אויך לייגן, דאס איז נישט זיין אייגענע שיטה, נאר דאס האט ער ארויסגעלערנט פון שמואל, אז שמואל האט אים געזאגט דארף טאקע לייגן א זיז, אבער ווען ער האט גערעדט פון א זיז האט ער נישט געמיינט דווקא א זיז, נאר א קנה איז פונקט אזוי גוט. איז זאגט די גמרא יעצט, ודרב מהיכא, דאס וואס דו האסט געזאגט יעצט בשם רב, אז וואס האבן געזאגט אז בשם רב אז ער האלט אין אדם עושה דרך אויר, א מענטש ווען דו גייסט דורכן דרך אויר, דאס שטערט מיר נישט, אויף דעם פרעגט די גמרא, ודרב מהיכא, ווי זעסטו אזא זאך אז רב האט געזאגט אז דו גייסט דרך אויר, אז איך גיי דורך יענעמס רשות דורכן לופט, דאס דורכן לופט איז נישט קיין שום פראבלעם ס'איז נישט צו גארנישט. זאגט די גמרא אזוי, אילימא וועסטו זאגן אז וואס? מ'האט עס אויסגעלערנט פון דא אז וואס? אילימא מהא שתי גזוזטראות, די צוויי באלקעניס, זו למעלה מזו, איינס העכער דעם צווייטן, האבן געזאגט אז וואס? עשאן מחיצה לעליונה ולא עשאן מחיצה לתחתונה, אויב מ'האט נאר געמאכט א מחיצה אויפן אויבערע באלקעני, ס'הייסט מ'האט געמאכט אויבן א לאך, יעצט אונטער דעם לאך האט מען געמאכט א קליינע מחיצה, האבן געזאגט אז וואס? שתיהן אסורות עד שיערבו, זענען ביידע אסור, ביז מ'מאכט א עירוב. אזוי האט מען שוין מסביר געווען לפי שיטת רב, וואס איז די פראבלעם דא? אז דער פון אונטן, ער ווארפט ארויף זיין זאך ארויף צו אויף אויבן, דער פון אויבן, ער דארף מאכן שלשול, דאס הייסט די אונטערע מאכט זריקה מיט שלשול, די אויבערע מאכט נאר שלשול אליינס, לפי רב, אויב איז רב האט דאך געהאלטן אז שלשול במקום זריקה איז שלשול גארנישט, ס'איז פונקט אזוי שווער ווי זריקה, און ממילא איז עס אסור, אסורות עד שיערבו איז עס אסור פאר ביידע צו ארויסנעמען וואסער פון דארטן ביז מ'האט געמאכט אן עירוב. ואמר רב הונא אמר רב, האט רב הונא אמר רב געזאגט אויף דעם, לא שנו ווען האב איך געזאגט אז וואס עס איז א פראבלעם און קיינער קען נישט ארויס נעמען וואסער ווייל פאר קיינעם איז עס נישט נוח להשתמש אפילו איינס אביסל לייכטער איינער האט עס בשלשול און די אנדערע מוז עס טאקע מאכן שווערער בזריקה אבער רב זאגט אז וואס אז שלשול במקום זריקה איז נישט קיין מעלה און ממילא איז עס ווייטער אסור האט רב געזאגט אויף דעם לא שנו אלא בסמיכה ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא טאמער ס'איז נאנט איינער צום צווייטן, דאס הייסט אין די ברייטקייט זענען די ביידע די ביידע בעלקאניס זענען נענטער ווי פיר טפחים איינער פונעם צווייטן, דעמאלס דווקא זאג איך אזא זאך אז וואס איז אסור פאר ביידע לא שנו אלא בסמיכה, אז טאמער די צוויי בעלקאניס זענען נאנט, ס'הייסט נישט פון אויבן אויף אראפ די דיסטענס די הויכקייט, נאר אין די ברייטקייט די לאך צווישן איינס מיטן צווייטן איז ווייניגער ווי פיר טפחים, דעמאלס אויף אזא פאל האט מען געזאגט אז ס'שניהן אסורות ביידע זענען אסור ביז מען מאכט א עירוב, אבל במופלגות הבאה, אבער טאמער ס'איז אוועקגערוקט איינס פונעם צווייטן, דעמאלס עליונה מותרת ותחתונה אסורה, וועט די אויבערע איז מותר און די אונטערע איז אסור, און ממילא וויל די גמרא זאגן, זעסטו דאך דא א ראיה אז וואס? פארוואס זאג איך אז טאמער זענען זיי אוועקגערוקט די צוויי בעלקאניס אויפן ברייטקייט זענען זיי אוועקגערוקט מער ווי פיר טפחים, זאג איך אז וואס די עליונה איז מותרת און תחתונה איז פסול, די אונטערע מעג נישט ארויסנעמען וואסער פון דארטן, לכאורה פארוואס זאג איך אז די עליונה איז יא מותר? פארוואס? ווייל דאס גייט זייער גוט לפי שיטת רב, וואס רב האט געזאגט אז ווארפן א זאך דרך האוויר איז נישט קיין שום פראבלעם, יעצט היות דא איז דא א געפ פון די אונטערע בעלקעני ארויף ביז צו די אויבערע פיר טפחים, פשט איז די אונטערע ווארפט זיינס דורכן דרך האוויר און ער ווארפט עס ארויף צו די אויבערע בעלקעני, יעצט אזוי ווי אונז האבן געוואלט זאגן, זעסטו דאך קלאר דא פון רב אז די ווארפן דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'אסר'ט נישט אויפן צווייטן, און ממילא קען איך זאגן אז די אויבערע ער מעג טאקע נוצן דעם בעלקעני ווייל ער איז בעצם א יחיד דא, דאס וואס די אונטערע ווארפט ארויף, די ארויפווארפן איז גארנישט, און ממילא די אונטערע באקומט בכלל נישט קיין רשות דא אויבן, און ממילא די אויבערשטע ער אליינס קען ארויסנעמען וואסער. וויל די גמרא זאגן, זעסטו דאך קלאר דא א ראיה אז אין אדם אוסר, א מענטש קען נישט אסר'ן טאמער גייט ער דורכ'ן אוויר פון א צווייטן, אין אדם אוסר על חברו דרך אוויר, פון דעם וואס די אונטערע ווארפט, אסר'ט ער נישט דורכ'ן פאר יענעם אפילו ער גייט דורך יענעמ'ס אוויר, און ממילא זאג איך היות זענען זיי אוועקגערוקט פיר טפחים איינער פונעם צווייטן, זאג איך אז די גאנצע אויבערע בעלקעני באלאנגט נאר דער פון אויבן, איי דער פון אונטן ווארפט, דער ווארפן איז גארנישט, ס'איז נישטא אזא זאך ווארפן, און ממילא זאג איך אז ס'באלאנגט נאר דער פון אויבן, וויל די גמרא ברענגען א ראיה פון דא, זעסטו דאך אז וואס? אז רב האט געהאלטן, אין אדם אוסר על חברו דרך אוויר. זאגט די גמרא, ניין, דילמא שאני הכא, אפשר דא איז אנדערש, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון דא אז אין אדם אוסר על חברו דרך אוויר, פארוואס? ווייל כיוון דלזה בזריקה ולשלשול, וויבאלד דא דער פון אונטן, זאג איך איז וואס? ער מאכט בזריקה און שלשול, וויבאלד דער פון אונטן זאגט רש"י האט צוויי זריקות, ערשטנס ער שטייט דאך אוועק פיר טפחים, מוז ער מאכן די ערשטע זריקה פון לינקס צו רעכטס, דאס הייסט ער מוז אריבערגיין פון זיינס אויפן ברייטקייט אריבער צו די אויבערשטע בעלקעני, יעצט חוץ דעם מוז ער אויך ארויפווארפן, און נאכדעם איינמאל זיין כלי איז שוין יא אנגעקומען אויבן, דארף ער אראפלאזן זיין כלי, ממילא האט ער בעצם דריי זאכן צו מאכן, ער האט צוויי מאל זריקה, איינמאל פון לינקס צו רעכטס אדער פון רעכטס צו לינקס, און שפעטער פון אונטן אויף ארויף, פון אונטערע בעלקעני אויף ארויף, און שפעטער דארף מען נאך אראפלאזן אויך שלשול, ולזה בשלשול לחודיה, אבער דער פון אויבן, די איינציגסטע תפקיד, די איינציגסטע זאך וואס ער דארף מאכן, איז פשוט אראפלאזן א זאך, ממילא קוק איך עס אן כלזה בזריקה ולזה בפתח דמי, קוק איך עס אן פאר די אויבערע, פאר אים אזוי בנחת, אז ס'איז אזוי לייכט פאר אים, די איינציגסטע זאך וואס ער דארף טון, איז פשוט אראפלאזן זיין כלי אריין אין די וואסער, און ממילא געב איך עס פאר אים. און ממילא וויל די גמרא זאגן אז וואס? ברענג מיר נישט קיין ראיה פון דא אז ווען איך ווארף אריין א חפץ אין יענעמ'ס חצר ווען איך גיי אריין דורכ'ן אוויר אז דאס אסר'ט נישט. אין אמת אריין קען זיין אז וואס רב האלט אז די אריין ווארפן אין יענעמ'ס אוויר דאס אסר'ט יא און ס'מאכט יא פראבלעמען פאר יענעם. נאר דא פארוואס זאג איך אז וואס אז די אויבערע באקומט עס? ווייל איך קוק אן פון די אויבערע אקעגן איבער די אונטערע איז ממש בפתח, איז ממש בנחת, איז ממש לייכטערהייט, פארוואס? ווייל די אונטערע דארף מאכן דריי זאכן, ערשט דארף ער גיין פון רעכטס צו לינקס, אדער פון לינקס צו רעכטס, דאס הייסט ער מוז אריבער גיין צו יענעמ'ס חצר, און נישט נאר דאס, שפעטער מוז ער עס ארויף ווארפן, איז נאכאמאל א זריקה, און שפעטער מוז ער אראפלאזן האט ער שלשול, מה שאין כן די אויבערע, ער טוט איין זאך, ער פשוט מאכט שלשול, און ממילא דריי זאכן אקעגן איינס, קוק איך אן די אויבערע אז ס'איז בנחת, ס'איז בפתח, ס'איז אזוי ווי ער גייט אדורך א פשוט'ע טיר, און ממילא זאג איך וועגן דעם געב איך עס פאר די אויבערשטע, אבער אין אמת אריין, ברענג מיר נישט פאר קיין ראיה פון דא אז זריקה איז נישט קיין שום פראבלעם, קען איך זאגן אז וואס, זריקה איז יא א פראבלעם, נאר דא איז אזוי obvious אז די חלק, די לאך מיט די מיט די מחיצה אונטער דעם באלאנגט צו די אויבערשטע, און ממילא בין איך עס מתיר פאר אים, טאמער זענען זיי אוועקגערוקט מיט פיר טפחים, און ממילא זאגט די גמרא פון דא קענסטו מיר נישט ברענגען א ראיה וואס שיטת רב איז. זאגט די גמרא אלא מהא דאמר רב נחמן, אמר רבה בר אבוה אמר רב, נאר וואס כ'וועל דיר ברענגען פון א צווייטע צד, וואס רב נחמן האט געזאגט אמר רבה בר אמר רבה בר אבוה אמר רב, אז וואס, שני בתים, איך האב צוויי הייזער, ושלש חורבות ביניהם, און צווישן זיי איז דא דריי חורבות, דאס הייסט פון לינקס און פון רעכטס האב איך א הויז, יעצט אינמיטן איז דא דריי חורבות, וואס בעצם יעדע חורבה איז אפן איינס צום צווייטן, דאס הייסט דאס איז אפשר א בעסערע בילד, פון לינקס און רעכטס האב איך הייזער, אינמיטן האב איך פשוט דריי צימערן, דריי חורבות וואס יעדע איז אפן איינס צום צווייטן. האט די גמרא געזאגט בשם רב, וואס איז די הלכה? די הלכה איז אזוי, זה משתמש בסמוך שלו על ידי זריקה, וזה משתמש בסמוך שלו על ידי זריקה, דער פון לינקס און דער פון רעכטס קען ביידע קענען נוצן על ידי זריקה, דאס הייסט אריינגיין אין די חורבה האט קיינער נישט געהאט קיין access, קיינער נישט געקענט אריינגיין אין די חורבה, נאר וואס, זיי האבן געהאט א פענסטער וואס האט זיך געעפנט פון זייער הויז אריין צו די חורבה, יעצט היות איך האב דאך דא לאמיר זאגן דריי compartments, דריי פארשידענע חורבות וואס יעדער איז אנגעמאכט צום צווייטן, זאגט האט רב געזאגט אזוי, זה משתמש בסמוך שלו על ידי זריקה, דער פון לינקס קען ארויסקוקן פון זיין פענסטער און על ידי זריקה קען ער אריינווארפן זאכן אדער ארויסשלעפן זאכן פון דער חורבה. די זעלבע זאך איז וזה וזה משתמש בסמוך שלו על ידי זריקה דער פון רעכטס קען ער נעמען א שטריק אריינווארפן ארויסשלעפן זאכן פון דעם חורבה לעבן אים על ידי זריקה, ווייטער ווילאנג ער מאכט עס על ידי זריקה קענען זיי אריינווארפן און ארויסנעמען זאכן פון דארטן. יעצט והאמצעי. די מיטלערע, אסור, דאס איז אסור צו נוצן. וויל די גמרא ברענגען א ראיה פון דא, מיט דעם וואס דו זעסט אז וואס? אז דער פון רעכטס קען ארויסנעמען פון די חורבה וואס שטייט ממש לעבן אים, דער פון לינקס קען ארויסנעמען פון די חורבה וואס איז ממש לעבן אים, זעסטו דאך אז וואס? אז הגם בעצם דער פון רעכטס קען אריינווארפן א זאך ביז אריבער צו די גאנץ לינקס, אדער דער פון לינקס, ער קען אריבערווארפן צו די אנדערע רעכטע זייט, צו די צו די אנדערע זייט פון די חורבה, דאס הייסט צו די אנדערע זייט צו די רעכטע זייט קען ער ווארפן. נאך אלץ זעסטו דאך אז וואס האט רב גע'פסק'נט, יעדער איינער פאר זיך קען ארויסנעמען, דער פון לינקס קען נעמען פון לינקס, דער פון רעכטס קען נעמען פון רעכטס. איי, יענער קען דאך אויך אריינווארפן א זאך צו לינקס, יענער קען דאך אויך אריבערווארפן א זאך צו רעכטס, נאך אלץ זאגט רב, נישט קיין שום פראבלעם, ווילאנג דו גייסט נאר דרך אוויר, אין אדם אוסר, א מענטש קען נישט אסר'ן על ידי אוויר, דורכ'ן אוויר, דאס אסר'ט נישט אויפ'ן צווייטן. און ממילא זעסטו דאך א קלארע ראיה אז רב האט געהאלטן אז דורכווארפן מיט דעם וואס יענער קען אריינגיין אין מיין חצר אבער ס'איז נאר דרך אוויר, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. און ממילא וויל די גמרא זאגן, זעסטו דאך פון דא קלאר א ראיה אז רב האט געהאלטן מיט דעם וואס ער לאזט פאר יעדער איינעם צו ארויסצונעמען פון די חורבה וואס איז ממש לעבן זיין הויז, כאטשיג וואס די חבר בעצם האט אויך access צו דעם על ידי אוויר, זאגט רב אז ס'שטערט אים נישט, האסטו דאך פון דא א ראיה אז אין אדם אוסר על חבירו דרך אוויר, אז איך גיי דורך מיין חבר'ס חצר דרך אוויר, דורך יענעמ'ס לופט, נישט אז איך גיי physically אריין, אוודאי אז איך קען physically אריינגיין צו יענעמ'ס חצר אונז ביידע האבן access צו דארטן, דעמאלטס הייבט זיך אן א פרישע פראבלעם, אבער ווילאנג איך קען נאר אריינגיין דרך אוויר איז נישט קיין שום פראבלעם. זאגט די גמרא, יתיב רב בונא, איז רב בונא געזעסן דארטן, וקאמר להא שמעתא, האט געזאגט די שמעתא, האט פארגעלערנט די ראיה, זעסטו דאך פון דא פון רב, אז אין אדם אוסר על חבירו דרך אוויר. זאגט די גמרא, אמר ליה רב אלעזר, האט רב אלעזר געזאגט, בר בי רב, דו בן ישיבה, דו ביסט איינער פון בית מדרש, אמר רב הכי, ביסטו זיכער אז רב האט געזאגט אזא זאך, אז יעדער קען פשוט נעמען זיין שטריק, און פשוט ארויס נוצן די חורבה וואס איז לעבן זיין הויז, אפילו וואס בעצם דער חבר קען פונקט אזוי אריינווארפן אריין זאך דארטן? אמר ליה אין, האט ער געזאגט יא, רב האט געזאגט אזא זאך, האט מען געזאגט אחוי לי אושפיזא, ווייז מיר ווי רב וואוינט, איך וויל אים גיין פרעגן אליינס. אחוי ליה האט אים געוויזן, אתא לקמיה דרב איז געקומען פאר רב, אמר ליה האט אים געזאגט אזוי. אמר מר הכי, האסטו טאקע געזאגט אזא זאך? האסטו געזאגט טאקע אז וואס מען קען ארויסנעמען יעדער איינער קען אריינגיין צו זיין חורבה לעבן זיין הויז און ארויסנעמען פון דארטן? האט אים געזאגט לכאורה ס'איז דאך א סתירה מיניה וביה, פארוואס זאגסטו מיר אז וואס? אז יעדער קען גיין צו די חורבה וואס איז לעבן זיין הויז ארויסנעמען פון דארטן, פארוואס ווילסטו מיר זאגן אז וואס? ווייל אין אדם אוסר על חברו דרך אויר, אבער וואס מיט די חורבה אינמיטן? דארטן האסטו רב האסטו גע'פסל'ט, פארוואס האסטו נישט געלאזט ארויסנעמען, פארוואס האסטו נישט געלאזט די ביידע שכנים אויכעט נוצן די חורבה אינמיטן, אה, ווייל דו האסט מורא געהאט אז וואס? אז די מיטלערע פלאץ, דא האבן דאך שוין ביידע עקסעס, דא קענען דאך שוין ביידע ארויסנעמען מיט זייערע שטריק, אויב אזוי, ביידע קענען דאך אריינגיין דורך דרך אויר, און מילא די מיטלערע איז אסור. און מילא האט ער געטענה'ט פון אים, האסטו דאך דא א סתירה מיניה וביה, מעג איך אריין גיין דרך אויר, אדער איז אויר נישט קיין פראבלעם? אויב אויר איז נישט קיין פראבלעם, לאז ביידע שכנים גיין די מיטלערע חורבה אויכעט, אויב אויר איז יא א פראבלעם, לאז ביידע שכנים נישט נוצן די חורבה לעבן זייער הויז אויכעט נישט, אבער מאכן זיך האלבע זאכן זאגן די חורבה לעבן דיין הויז דאס מעגסטו יא נוצן, די חורבה אינמיטן דאס מעגסטו נישט נוצן, דאס איז דאך א ממש א סתירה מיניה וביה, און ממילא האט רבי אליעזר געפרעגט, לכאורה וויאזוי מאכט עס גאנצע סענס? אמר ליה האט אים געזאגט אין, יא איך האב יא געזאגט אזוי. אמר ליה האט אים געזאגט אזוי, די איינציגסטע זאך פארוואס איך קען טראכטן פארוואס איך זאל קענען טון אזא זאך, האט אים געזאגט אז וואס, לכאורה מוז מען זאגן אז וואס? וויבאלד דא איז אז וואס? פאר איינעם איז עס לייכטער, דער וואס איז די חורבה איז ממש לעבן מיך, פאר מיך איז עס בשלשול, איך פשוט איך לאז אראפ א זאך צו די חורבה לעבן מיך, מה שאין כן מיין חבר פון די אנדערע זייט, ער מוז אריבער ווארפן, און ממילא דאס איז די איינציגסטע סיבה פארוואס איך קען קלערן פארוואס די חורבה לעבן מיין הויז, זאל דער פון לינקס זאל מעגן נוצן די חורבה פון די לינקע זייט, און דער פון רעכטס זאל מעגן נוצן די חורבה פון די רעכטע זייט, פארוואס? ווייל למעשה אקעגן איבער די חבר'ס חצר, אקעגן איבער די חבר, איז עס פאר אים איז עס בנחת, ווייל ער דארף נאר מאכן שלשול, דארף נאר פשוט ארויסלאזן פון זיין פענסטער גלייך קען ער נוצן די חורבה, מה שאין כן די חבר פון די אנדערע זייט מוז אדורכגיין זיין אייגענע חורבה, די מיטלערע חורבה, און שפעטער ערשט אנקומען צו יענע חורבה. אבער ואמר אבער זאגט ער אים אמר ליה והא מר הוא דאמר אבער דו ביסט דאך דער וואס האט געהאלטן לזה בשלשול ולזה בזריקה שניהם אסורין אז שלשול אקעגן זריקה טוט גארנישט אויף און ממילא טענה'ט רבי אלעזר צו רב וואס זאל זיין די סיבה די איינציגסטע סיבה וואס איך קען טראכטן פארוואס דו האסט מתיר געווען אז יעדער איינער קען נעמען פון די חורבות לעבן זיך איז ווייל די חורבה לעבן זיך איז לייכטער זיך צו נוצן, פאר דעם מענטש פון לינקס איז די חורבה פון לינקס א שטיקל בנחת, פארוואס איז בנחת? ווייל ער דארף נאר מאכן שלשול, מה שאין כן די אנדערע מוז מאכן זריקה דורך איין חורבה דורך צוויי חורבות ביז ער קומט אן צום דריטן חורבה, און די זעלבע זאך איז פארקערט אויכעט. אבער, טענה'ט דאך רבי אליעזר, דו רב ביסט דאך דער וואס האט געזאגט אז שלשול במקום זריקה איז נישט קיין שום מעלה, און ממילא פרעגט אים, מהיכא תיתי זאג איך אז די מיטלערע קענסטו נישט נוצן, און די פון די זייטן קען איך יא נוצן. אז איך האלט אז גיין דורך דרך אויר איז נישט קיין שום פראבלעם, אויב אזוי זאל איך קענען נוצן די מיטלערע אויכעט. אז איך זאג אז דרך אויר איז נישט קיין פראבלעם, און אז איך זאג אז דרך אויר איז יא א פראבלעם, זאל איך נישט קענען נוצן די מחיצות די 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 חורבות פון די זייט אויך נישט. און ממילא טענה'ט אים, וואס זאגסטו מיר דא, ווי אזוי קענסטו פסק'נען אז די פון די זייטן מעג איך יא נוצן, און די פון אינמיטן קען איך נישט נוצן? אמר ליה האט אים געזאגט, מי סברת דקיימא כשורה? האסטו דען געמיינט אז מען רעדט דא אין א פאל אז ס'איז פשוט איינס צוויי דריי, יעדע חורבה ליגט פשוט איינס לעבן דעם צווייטן, און ממילא דעמאלטס ביסטו גערעכט, אויב אזוי וואלט טאקע געדארפט זיין די הלכה ממה נפשך, אדער זענען אלע אסור אדער אלע מותר, אבער דא רעדט מען נישט אזא פאל, נאר וואס לא, דקיימא כחצובה, ס'שטייט אזוי ווי אין א טרייענגל, און ממילא האט דער רב מסביר געווען ווען איך האב געזאגט אז די פון די זייטן מעג מען, האב איך גערעדט מען רעדט אזוי ווי א טרייענגל, דאס הייסט צו זאגן אז יעדער האט בעצם א חורבה וואס איז לעבן זיך, יעצט איך האב דא צוויי צימערן, יעדער איינער קען אריין נעמען א שטריק, פון זיך פון זיין חצר קען ער עס אריין לייגן צו דארטן, ווייל פאר דעם איז עס נוח להשתמש, און די אנדערע זייט ער קען אויך מאכן ער קען עס אריין ווארפן צו דארטן, און ווייל ס'איז נוח להשתמש, די דריטע חורבה, דארטן איז שוין פאר ביידע, ביידע קענען עס נוצן דארטן, אבער דארט איז נישט קיין נוח להשתמש, וויבאלד דארט איז נישט קיין נוח להשתמש, די ממילא זאגט ער אז וואס, אין אזא פאל האב איך נישט געלאזט, אזוי ווי רש"י זאגט אף על גב דש י זאגט רש"י אז וואס, יעצט אפילו די דריטע בעצם איז אינגאנצן אפן, די גרויסע צימער דארטן איז אינגאנצן אפן, זאגט רש"י אז וואס, אז דאס שטערט מיר נישט, דאס אויפן קליינע אויפן קליינע חורבות, דאס האב איך נישט מחמיר געווען, אזוי ווי רש"י זאגט ואף על גב דשתים הסמוכות פרוצות לאמצעי. האוסר, לא אקמו רבנן במקום שאין לו תשמיש גמור, וויבאלד ס'האט נישט קיין תשמיש גמור, האט די גרויסע נישט מקפיד געווען אויף די צוויי קליינע, אבער וויבאלד די צוויי קליינע האט יעדער נאר פאר זיך, דאס הייסט פאר יעדעם איינער איז עס נוח להשתמש, ממילא זאג איך אז וואס, געב איך די פון לינקס צו לינקס, און די פון רעכטס געב איך פאר רעכטס, מה שאין כן די גרויסע צימער וויבאלד ביידע האבן דארטן עקסעס צו דעם, ביידע קענען ארויסנעמען פון דארטן, און ממילא זאג איך אז וואס, אז וויבאלד ס'איז א רשות פון שניים, ממילא די גרויסע דארטן איז אסור, וויבאלד ביידע קענען ממש אריינקומען צוזאמען דארטן, אויף דעם זאג איך אז ס'איז אסור, אבער טאקע דארטן די מיטלערע, די צוויי צימערן יעדער פאר זיך, וויבאלד דארטן איז יעדער איינער פאר זיך איז נוח להשתמש, זאג איך מיט דעם וואס יענער קען בעצם אריין קומען צו מיך דורך דרך אוויר, דאס איז נישט קיין פראבלעם, ממילא האב איך געזאגט די צוויי צימערן, דאס וואס איז ממש לעבן דעם, און יעדער בעצם פאר זיך, דארטן איז מותר, איי יענער קען אריין ווארפן, דאס גייט מיר נישט אן, ווייל רב האט געהאלטן אז דריינג דרך אוויר איז נישט קיין שום פראבלעם, מה שאין כן אין די גרויסע צימער דארט וויבאלד ממש ביידע האבן עקסעס אויפן זעלבע רשות, אויפן זעלבע זאך, אויף דעם האט רב נישט געזאגט אז מען מעג עס נוצן און ממילא האט ער געזאגט אז שניים, די פון די צוויי זייטן אזוי ווי די גמרא זאגט אז די צוויי זייטן דאס איז מותר זה משתמש בסמוך שלו על ידי זריקה וזה משתמש בסמוך שלו על ידי זריקה, אבער באמצעי די גרויסע צימער די גרויסע חורבה אסור דארטן בלייבט עס אסור.